Бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕ аразӕг компанитӕ фидӕны объекты ӕддаг бакастыл ныр бакусдзысты архитектурӕ ӕмӕ горӕты арӕзтады комитетимӕ иумӕ. Уыимӕ уыцы куыст-иу бакӕндзысты проект аразӕн къӕпхӕны. Уый тыххӕй журналисттӕн радзырдта комитеты сӕрдар Цӕллагты Алыксандр. Фыццаджыдӕр ныхас цӕуы культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы объекты цур арӕзтадыл. Арӕх афтӕ рауайы ӕмӕ хӕзнатыл нымад бӕстыхӕйттӕн тӕссаг вӕййы фесӕфынӕй. Ног закъон фадат ратдзӕн барадон бындур сӕвӕрын арӕзтадӕн проект снысан кӕнын агъоммӕ. Это как раз-таки позволило бы нам регулировать область архитектуры. Этот аспект затрагивает оценку качества принимаемых решений в области архитектуры отдельно взятого объекта. Это позволило бы регулировать качество и решений фасадов, и размещения объекта на участке. Вот, ну, данная инициатива сейчас проходит, значит, правовую экспертизу. Нам очень важно, чтобы она не противоречила существующим федеральным законам, вот, ну и решала задачу.